Biros Marak ong·a. Anga na·simangko ia A·chik Gitel Tutorial YouTube channel-o rimchaksoa. Da·alo na·simangni comments-rangko man·e mane anga ia na·song title-o aro thumbnail-oba nikaha, ian Man·kugenma Basakoba aro Pring Ripramchi ia git minggniko na·simangna guitar skianggen, maidake dok·na nanga aro mai mai chords-rang donga, uko na·simangna anga kan·dike skianggen. Bang·a manderangna comments-rang ka·ataha aro WhatsApp-rang gitaba text-rang ka·e sing·ataha aro aganataha, mol·molataha, na·simangni aganatanina mitelbea. Na·simang jerangko skina gita nangnika, uarangko ching da·o joljol skianiko dakangskana. Dike dok·na gita man·gen, ia a·bachenggipa intro-ko, ia gitkon dokpilaia, dike dok·na man·gen. Slide ka·gena. Tabs-rangkode on·jaha, indibangba na·simang nikaigen, ma·siaigen, ne? Ka·sine dok·e mesokenga, na·simang niabo. Iba dok·na man·gen. Slide-ba dike dok·na. Man·gen. Oke. Iako slide ka·gen. Aro glissando-ba ra·bagen. Mene. Diba slide-ba ka·na man·gen. Diba na man·gen. Ema, ema gen. Staccato-ba na man·gen, ya. Yes, no, intro de gin dok·kala man·gen. Strumming-de bang·a na·simangna ia Man·kugenma Basakoba ia gitko skiatna aganengon, da·ode gilja dokani donga. Aro gilja dokoba dingtang dingtang style-rang donga, aro ruao dokani dingtang style donga. Uan dike mo, jebang bang·a man·a dipete cover ka·ate nigen, bang·a strumming-de maidakgipa na reggae, metal gimikan dokna man·gen, rock gimikan dokna man·gen, diba nang·na an·chingni A·chik strumming-de dike dakgipa ong·batan mo. Dike mo. Aro dike dokna man·gen. Dike dokna man·gen, country type-ba. Syncopated rhythm-ko anga dokatgen da·o. Man·kugenma Basakoba indakasalrangko re·angaha gitcham bilsi ia waljatchio. Ian nemo, chord-ko na·simang rim·a man·aengjok. Diba strumming-de dike ong·a ia. 1, 2, and, and 4, and down, down, up, up, down, up, ian ong·a ia. 1, down, up, up, down, up, 1, 2, and 4, and kugenma Basakoba indakasalrangko. Ia skanggipade G ra·a, uni ja·mande D, uni ja·mande E minor 7, C add 9. Iasan ge·bri chord-san donga. Man·kugenma Basakoba indakasalrangko wa·anga gitcham bilsi ia waljatchio. Rest ka·gijaba na dokna man·gen ba, na rest ka·na man·gen, dikeba. Ia waljatchio re·angaha gitcham bilsi ia waljatchio. Dikeba dokna man·gen ne. Na ge·sa verse-ko man·a ong·ode gimikchikon man·aigen, nibo apsan ong·aia. Gisik ra·e chanchiate batanggimin salko re·at man·a chiman gita ge·sa miting salko man·kugenma Basakoba indongasalrangon am·beoba man·jawaha ua salrangko. Apsan ong·a mo? skanggipade uan G, D, E minor 7, C add 9, ijamne G, D, C ra·angaijok mo. Nike apsan ong·a ia, ge·sa verse-ni kosan man·a ia, uchi apsan ong·a, da·ode strumming-ko dingtang tang skigen. Nike skiabo mo, 1, 2, and 4 and, da·ode na·a dikgipa dokna man·gen, country ba. Nike, 1 and 2 and 3 and 4 and man·kugenma basakoba indakasalrangko. Nike, re·angaha gitcham bilsi. 1 and 2 and 3 and 4, down. Ia. Iba kan strumming. Down ra·a, down. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and. Iba dokna man·gen ne. Dingtang tang style-rang bang·a, uni gimin na·a slow dokna ong·ode, duk ong·e dokna ong·ode. Man·kugenma basakoba indakasalrangko. Iba dokna man·gen. Re·angaha gitcham bilsi uia walrachio. Iba dokna man·gen. Aba mo? Aro ia walrachio. Metal-ba ong·na man·aigen, rock-ba ong·na man·aigen. Bang·a reggae-ba dokna man·gen ibo. Man·kugenma sakoba indakasalrangko. Iba dokna man·gen mo, aro blues type-ba dokna man·gen, shuffle-ba dokna man·gen. Iba. Man·kugenma basakoba indakasalrangko. Iba dokna man·gen, style bang·a. Uni gimin na·song man·aigenok, na·songni ska gita, an·tangtangni ska gita dokchimaibojok style-kode, gimikkode aganatna man·jawa. Da·ode anga na·simangna Pringripramchi ingipako skianggen, ia gitko skanggipa angade da·ode angni ku·rangde G-oni ring·a ian, aba na·song man·jaenga ong·ode E-rangoni ring·bo ba A-ba rakanggen, E namgen, deba da·ode G-oni ring·emskone. Strumming-de dike dokabo. 1, 2, and miss and 4 and 1, 2, and miss and 4 and down, down, up. Dike. Down, down, up. Down, up. De, down-ko dokja. Down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up. Ya. Up, down, down, up, up, down, up. Dike dokbone. 1, 2, and miss and 4 and 1, 2, and Pringrikangchi ga·aka gita sajok da·ade. Bibasikrek ga·aka gita sajokne. Bon·angaia watpaka bilsi kari somairang. Nikgrikjajok gitcham bilsi salrangko. Nike. Ianode neng·a, nikgrikjajok gitcham bilsi salrangko. Nike, da·ode an·chingde guitar-de on·tisa melina neng·a nibone. Nikgrikjajok gitcham bilsi salrangko. Andike ro·e salmanaijok. Mainanoba ino meliatja. Nikgrikjajok gitcham bilsi salrangko. Indakesa ong·aimo tong·sao nisa chord change ka·na nangai, unigimin jerangan man·ja indakgiparangde namen man·dikgen, timing ong·jao, unigimin anga iako ia git jen git ring·enga iako on·tisa ro·e salna aganbone nike iano. Nekprikjajok gitcham bilsin salrangko, ia salrangko ine on·bo, rangko on·tisa ro·e on·bo. Nekprikjajok gitcham bilsin salrangko indake on·bone. Unode timing ong·e man·gen. Maina indakpile ino space dongja gita daka. Nekprikjajok gitcham bilsin salrangko indake ong·aodemo. Unigimin iko space on·bo. Nekprikjajok gitcham bilsin salrangko. Indake. Anggose sintina nangaio. Ka·pakoba salamone nirikangno. Iaba apsanmo. Ia da·sio salranggipa dake. Ka·pakoba salamone nirikaino. Nokgipao G-ko on·taibone. Apsan inoba. O anggose sintina nangaino. Ka·pakoba salamone nirikaino. Oke. Uchide nama namja dakkoba, gipade na·song ring·aibojok, angade da·ode. Kali chorus-kosan, verse ge·sakosan aro chorus-kosan ade ring·e mesokaigen. Skanggipa G-o niabo. Rengripamchi ga·aka, node C-ode gitalsajokne. Gitalsajokgipao C ong·gen. Gitalsajok da·alde, bibalsikrep ga·aka, gitalsajokne. Unangaia watpaka, bilsi kari somairang, nekprikjajok gitcham bilsin salrangko. Anggose sintina nangaino. Ka·pakoba gitchamone nirikaino. Simple ong·aimo, indaken duk ong·a gnang, guitar-ba dokbo, gitba ringbomo, maina sinteani gitan ong·a, unigimin indaken dokna gita man·gen, jeko anga da·o skiaha, chord-rangko na·simangna anga an·tang git ring·eba, example on·e, indakgipao, gital indakgipao, ine na·simangna aganjok, na·simang nirikna gita man·aha, aro na·simangna anga angni git ring·ate, example-na ring·atoba na·simangna ia searang on·amo, unigimin display ka·e mesoka, unigimin na·simang man·gen ine bebe ra·a. Na·simang sakantikon gisik nangbee skie ra·anina mitela, jerang angni gitko skiaha, bilongen mitela, an·tangba na·simangna skiatna kusi ong·a. Sakantinan Happy New Year.